Apa itu guys? Daun salam. Ini daun salam nih guys. Entahlah ya kan, entah cuman aku aja ya kalau makan di kampung itu, apalagi kalau di ladang, kayaknya semua makanan itu habis ku makan. Apalagi kalau udah makan di pinggir sungai itu, enak kali ku rasa betul. Semua masuk aja ku rasa betul. Ku bantulah kakakku ini ngambil daun salam sekaligus panen cabai. Karena kebetulan ini videonya tahun 2023 Desember. Setelah aku bantu sedikit, jadi misi awalnya itu aku memang rencana mau makan aja cuman di kampung ini, apalagi di sawah bapakku ini asli. Jadi kami bawa makanan itu 2 rantang, 1,5 rantangnya sama aku dan setengah rantangnya sama kakakku dan sama ponaanku. Mereka bagi 2 gitu loh. Jadi kayak aku dimaki-maki aja habis-habisan setelah aku makan makanan. Tapi tahu gitu. Kalian apa yang aku lakukan? Cuek doh di si bodoh amat, kurasa yang penting kenyang perutku, enak kurasa makan. Mampus kalian situ pikir. Apalagi kan, pas kakakku bakar ikan asin, pakai cabai rawit plus daun ubi bolgong. Nah tabuan hamuna. Nah enak kan kurasa. Pokoknya tambu-tambu saja wow. Tapi biar nggak kena marah, aku terkusuk lah anaknya ini. Ya aku bilang lah, anakmu tadi banyak kali makannya. Aku bilang kayak gitu aja lah ya kan. Cuman biar nggak dimarahi awak. Iya trik-trik pula itu, otak kotor gitu.